Bang. Bang. Abang gak kenapa-napa kan, Bang? Kamu lihat? Sehat. Bang. Iya, sama anak-anak nyariin abang kemana-mana, Bang. Ya. Ikut saya. Banyak yang mau saya tanyakan ke kamu. Udah. Sio mama, ini siapa yang tendang saya pun sepatu malu. Tadi saya pun sepatu. Ah, tadi Lu buang-buang sepatu. Ya kaget. Lagi pada ngapain nih, Mari? Ya bang, tadi habis nyapu, ngepel sama bersihin kamar mandi bang. Hah? Kok jadi lupa adek bersihin? Emang si Gabuk sama Irman mana? Sio mama, kita tidak lihat kakak Tommy, makanya kita bersihin. Allahu Akbar tuh orang paling-paling ya. Badan doang gede, otaknya nggak ada, akhlaknya kagak ada. Maaf Bang Tommy, ini memang kemauan kita kok. Jadi tidak apa-apa nah. Iya. Iya bang, sekali-kali bang biar kita aja, biar mereka istirahat. Alhamdulillah kalau gitu. Yang penting lu pada ikhlas ya. Insya Allah bang. Ya semoga nih amal lu nih jadi amal kebaikan, jadi amal soleh. Biar lu nggak bakal merugi nanti. Amin. Amin, amin. Utang dulu ya Uni. Hah? Ngutang? Iya Bana, atas nama Bu Le Wiwi. Tapi bayar kapan? Bentar aja, tanya sama Bang Apoy. Ayo Bana ya. Udah deh, Makasih ya, Po. sama-sama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Sadaqallahul azim. Bule? Loh, Bule nyuci baju lagi? Ini bajunya Pak Yusuf. Tadi Bule lihat tuh masih banyak sisa busa sama sisa deterjennya, Nduk. Jadi ya Bule cuci lagi. Oh, loh, Bu Halimah nyuruh Bule nyuci baju Pak Yusuf. Bule kok baik banget? Ini tuh inisiatif Bule sendiri. Mana mungkin Bule mau disuruh-suruh sama si Gembeng itu. Bule itu malah mau mengajarkan, mau berbagi ilmu sama si Gembeng bagaimana cara mencuci yang baik dan benar. Ah, mosok jadi istri cantik doang tapi ndak bisa apa-apa, Tondo. Nyun sewu Bule, kalau berbagi ilmu mbok ya jangan tanggung-tanggung toh Bule. Maksudmu? Mbok sekalian aja, Bu Halimah itu diajarin nyapu, ngepel, nyuci piring, masak, ngosek WC. Bisa toh Bule? Kok sih, Kek? Halah mbok pikir Bule ini asisten rumah tanggane si Gembeng. Lah iku apa? Ini yang terakhir. Ingat, Bule ini bukan asisten pribadi si Gembeng. Oke Bule. Nyuci itu lah begini. Nggak ada sisa busa. Peres. Nyoh. Nyuci kok nggak bisa toh. Gembeng, gembeng. Sisa deterjen bersih tak bersisa. Loh. Nah. Yes. Gua heran sama lu, Wi. Pak Usuk kan udah punya bini, masih aja lu godain. Lu denger ya omongan gua. Ampe belut, gua bulu, kagak bakalan lu dapet jodoh. Saya godain suami orang. Apa iya? Mak, harusnya Halimah itu berterima kasih sama saya. Saya ini ibarat ibu peri. Saya ini memberikan keajaiban kepada Halimah. Tahu-tahu bajunya bersih, ndak ada sisa busa apalagi sisa deterjen. Mak, mak, saya ini berbagai ilmu bagaimana cara mencuci yang baik dan benar. Sehingga ya semua akan bisa diatasi ketika tetangga itu saling peduli. Ingat mak, sharing is caring. Ih, bener-bener lu. Kalau dikasih tahu sama yang tua, ngelawan aja lu. Ntar tahu rasa lu. Kata rajin jadi perempuan. Ih. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bule. Waalaikumsalam. Sudah belanjanya? Sudah Bule. Iya Bule. Kembaliannya mana? Nggak ada uang kembalian Bule. Uang Bule saja kurang. Iya Bule. Kurang apa ya? Ayo mana? Kalau ndak ada duit kembaliannya berarti duitnya pas, bukan kurang. Jadi duit bule gimana? Pas. Bagus. Makasih ya. Iya Bule. Sama-sama. Kami sudah selesai Bule. Ayo sudah. Alhamdulillah ya Allah. Nanti siang kalian balik lagi ke sini. Kenapa kita balik lagi ke sini Bule? Ayo mana? Oh, nggak mau. Nggak mau. Allah. Enggak. Mau Bule. Mau Bule. Mau. Mau. Ya udah, makasih ya. Iya Bule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Bule. Nih Pok, Makasih Bang Apoy. apa on the sky. Yaudah kalau gitu saya permisi dulu. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum, Boy. Salam. Lu lihat Diki nggak? Agak mengapa? Aneh tuh anak. Ini akhir-akhir ini dia jadi pendiam. Kemarin gua ajakin keluar dia kagak mau. Aneh tuh anak bener-bener dah. Sibuk kali bocahnya. Tapi ya, yakin dugaan gua. Si Nina udah berhasil pengaruhin si Diki. Bagaimana itu? Lu jangan suujon dulu. Bisa kali lu ajak yang lain. Ngopi. Kasih. Ya udah gua lanjut jalan ya. Assalamualaikum. Salam. Diki. Dik. Bang Bondan. Bang. Bang. Abang gak kenapa-napa kan, Bang? Kamu lihat? Sehat. Bang. Iya, sama anak-anak nyariin abang kemana-mana, Bang. Ya. Ikut saya. Banyak yang mau saya tanyakan ke kamu. Semoga Neng Sari mintanya yang nggak mahal-mahal. Ah, iya, simple. Iya. Understand? Understand? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana kelar urusan bule? Sudah Wan, alhamdulillah. Alhamdulillah Wan, udah kelar untuk hari ini. Ya Her, kalau begitu sekarang bersihkan musola. Udah. Nggak usah bersihin musola. Karena musola sudah bersih, rapih, kinclong, dan cakep. Nggak kayak lu berdua. Alhamdulillah. Siapa yang bersihkan Abang Tommy? Nih, yang bersihin para preman Pasar Makmur, temen-temennya Plongo. Oh. Seneng lu pada? Ayo. Iya. Hah, jangan seneng dulu. Jangan senyum dulu. Soalnya gua ada tugas pengganti buat lu berdua. Tugas apa Bang Tommy? Iya Bang Tommy. Nggak usah banyak nanya, ikut gua aja. Kudu banget ikut Bang Tommy. Lu nggak mau? Hah? Lu pada nggak mau? Lu mau semua isi pasar genjing ini tahu bahwasannya temen-temennya Plongo, preman Pasar Makmur lebih rajin daripada lu berdua? Sudah, ikut saja sama Bang Tommy. Semakin banyak pekerjaan, semakin banyak pahala dan keberkahan. Ayo bantu Bang Tominya. Ayo. Tuh, cakep. Contoh. Ayo. Ayo. Pergi dulu ya. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Anak-anak itu ya Bang Plongo ya. Saya akan rebut kembali Pasar Makmur. Siap, Bang.